Esther the Black Teacher ndipo ndabwera ndi ma updates alero loweruka pa 31 January mchaka cha 2026. Khalani pomwepo. Nkhani yoyambirira tilowere ku South Africa. Dziko limeneli la South Africa lakhala likulimbana kwambiri ndi dziko la Israel. Mwina ena sitimaziwa iyayi. Koma South Africa ndi Israel pali kaudani ndithu kakakulu. Ndipo mukumbukira bwino chaka chatha mu November mmene kunali G20 summit ku Johannesburg ku South Africa, Donald Trump anakana kupita ku South Africa. Chifukwa china chimene Donald Trump anakanira kupita ku South Africa ndi chifukwa cha Israeli. South Africa ndi Israeli saonana maso ndi maso ya kapena kuti eye to eye chizungu chake saonana bwino. Nkhani yake ndiyo tiyani? Nkhani yake ndiyo nena kuti ku Israeli timaziwa zoti dziko la Israeli ndi boma lake limachita nkhanza zochuluka kuchitira ma-Palestina makamaka amene amakhala ku West Bank komanso amene amakhala ku dera lija lotchedwa Gaza. Endi tsankho limene Israeli limachita kusankha kuti ma-Palestinians asapezeke m'madera mwina, madera ena akhale ongokhala anthu achi-Israeli achi-Jew okha, koma ma-Palestinians asaloledwe kukhala madera amenewo, zimafanana ndi zimene anthu okuda aku South Africa adavutika nazo kwambiri nthawi ya ulamuliro wa azungu. Pa chizungu chake amatcha kuti apartheid system. System imene ya apartheid yomwe inali ku South Africa, ma-South Africans amakhulupirira kuti ndi imenenso Israeli ikupanga ku Palestine. Pa chifukwa ichi, boma la South Africa limapanga zinthu zosapota kapena kuthandiza ma-Palestina chifukwa choti iwo nawonso adavutika ndi nkhanza za azungu, ulamuliro wa azungu m'mbuyomo. Ndipo nthawi imene ankavutika ndi nkhanza za ulamuliro wa azungu, ma-Palestina nthawi zimenezo ankawathandiza, ankawasapota anthu okuda aku South Africa. Koma ngakhale ma-Palestina nthawi zimenezo ankasapota anthu okuda aku South Africa akumenyerera ufulu wawo, boma la Israel linkasapota ulamuliro wa azungu wa ku South Africa. Anali ndi ubale ndithu wa very close. Ndi chifukwa chake lero li ulamuliro wa anthu okuda ku South Africa umakhala ukudana kapena ukuyang'ana Israeli ndi mtima wina wake ndi maso ena ake. Ndipo izizi sitingapange blame sitingapange blame. And South Africa imapanga izi ndizomveka. Inuyo ngati munavutika ndi system imeneyo ndi mukuona kuti anthu ena akana kuthandizani endi munthu wina akuwapangiranso anthu ena amene anakuthandizani inuyo nkhanza zomwezo, ndichoyenera inuyo kutenga mbali ya anthu amene akuzunzikawo. So pano kuchokera mchaka cha 2023 tonse tikudziwa kuti Israeli yakhala ikuphulitsa kusakaza dera lija la Gaza ku Palestine. Ndipo anthu ambiri adaphedwa ku Palestine. Anthu ambiri miyoyo yawo ndithu idasakazika ku Palestine. Pa chifukwa ichi, boma la South Africa lidatengera boma la Israeli ku International Criminal Court. Ndikukanena kuti Israeli ukuku zomwe imapanga ndi genocide. Kunena kuti Israeli inali ndi plani ndipo imapanga plani yokupha anthu mwadala ndi cholinga choti ithane kapena ichotse mtundu wa anthu achi Palestina ku Gaza. Ndipo South Africa ndi ma investigators yake anapita ku International Criminal Court kukatsegula mlandu umenewo. Ndipo South Africa yagwiritsa ntchito ndalama zake pafupifupi 100 million rands kuti ikatsegule mlandu umenewo, ilipire ma lawyers otengera Israeli ku court. Ngati simumaziwa zimenezi, mudziwe kuti udani umenewu ukuchokera kumeneko. Now, chifukwa chonena kuti boma la South Africa limakhala ndi ubale ndi mayiko ambiri aku West, including ma former colonizers ya Britain komanso United States of America. Komano nkhani yomwe ikuchitikayi chifukwa choti America ndi mbale wa Israeli. South Africa kupita kutengera Israeli ku court, America idapsa mtima chifukwa inaona kuti South Africa ikupanga zinthu zosemphana ndi zimene iwo akufuna. Ndifukwa chake Donald Trump sakondwera ndi boma la South Africa. Ndifukwa chake Donald Trump amadana ndi president wa South Africa. Now, nkhani yomwe ikuchitika posachedwa apa ndiyo nena kuti dziko la South Africa lathamangitsa kazembe wa dziko la Israeli. Chifukwa choti kazembe wa dziko la Israeli ameneyi ku Pretoria ku South Africa amalemba zonyoza president wa South Africa Ramaphosa pa internet.
kazembe ameneyi amagwiritsa ntchito official page ya embassy ya Israel ku South Africa ndikumalemba mapost onyoza boma la South Africa makamaka president iyi makamaka pa nkhani zokhuzana ndi kutengera Israel ku court. Komanso nkhani ina ku South Africa komweko kuli mfumu wina kumeneko. Mfumu imeneyi ndi yachikuda, dzina lake amati Dalinyero Dalinyero mfumu ameneyo. Panja ku South Africa kuliso ti kingdom, kuli ma kingdom mazulu majani, ndiye kuli mfumu imeneyi yomwe ili ndi anthu kudera lakeko nditu achi South Africa amene amamvana nalo bwino. Mfumu imeneyi ndizodabwitsa nditu imagwirizana kwambiri ndi Israel. Monga mmene akhristu ena ku Africako mumasapotera Israel, mfumu imeneyinso imaganiza choncho. Modi imapita ku Israel, ikapita ku Israel imalandiridwa officially. Ndiye pakatipa kunachitikaso chinthu china chimene chinakwiyitsa boma la kunabwera ma officials a boma la Israel kubwera ku South Africa kudutsira ku embassy yawo. Koma embassy yawo sinadziwise boma la South Africa kuti kwabwera alendo a boma a Israel abwera kuno. Ndipo anthu amenewo adabwera ku South Africa ananyamuka ndikupita ku dera la mfumu ameneyi Dalinyeroyi ndikukakumana ndi Dalinyeroyi. Ndipo ku dera la Dalinyeroyi amenewa anasayinirana ma official agreements kuti Israel iwathandize ndi ntchito za ulimi, iwatumizire ndalama zotukula ulimi ku dera limenelo. Ndipo mwambo umene unachitika ngati mwambo official pamene boma la South Africa silimadziwapo kanthu. Ndipo ambassador yemwe wathamangisidwayi anatenga mapikicha amwambo umene uja ndikupanga post pa internet ndikunena kuti zimene media ya ku South Africa sikufuna kuti mudziwe kuti muone dziko la Israel likuthandiza South Africa mwakuti. Ndiye premier kapena kuti governor amachedwa premier wa dera limene lili Eastern Cape ku South Africa, ku Eastern Cape ana zuzula zimene Israel ndi mfumu imeneyi Dalinyeroyi apanga kunena kuti ineyo monga premier wako, chifukwa ngati boma lina la dziko lina limabwera kuno limayenera kuzera kwa premier ineyo monga boma la South Africa. Zimene apanga Israel ndi kuderera kapena kunyozetsa boma la South Africa. Ndi chifukwa chake South Africa yamthamangisa kazembeyi ampasa 72 hours 3 days atuluke. Nayo Israel yabwezera nayonso yathamangisa ambassador wa South Africa yemwe anali ku West Bank kuti 72 days 3 days nawenso zibwerera ku South Africa. Padakali pano ubale wa maiko awiriwa uli chonchi ndipo sizikudziwika kuti zilowera kuti. Tiye ndidikirire kuti nkhani iyenda bwanji. Ndine Nesta the Black Teacher.